Narugyanen ti bakal intay nga damin tati apu iso ti agbilin magnatayon ket di tay agsarim madeng dabalegi tay ti agparangen manarimaan ti bakal agtured tayo hamapan si kakabaltay amakirupak tati aput magidadan nabilegunay ti kabusor nga magtalek tay ken Jesus tapno ti Diyos tay isot bumoyog baligin to ti magunod ti Diyos tayo ited na ti baligi tay takarina iso ti matungpal naganaan nagloryaan madaydayaw ket ti kapya dumteng tu kadatay manarimaan ti bakal agtured tayo amapan si kakabaltay amakirupak tati